Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, goeiemiddag. Ala sma san de a lontu, mi e bari odi na nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo. Mi e bari ala sma odi. Odi, lespeki nanga grani. Even. Ya mensen. Ya, disi na programa Akomfo na wi sani, mi e bari un alamala wan bigi odi tide. Lespeki nanga grani, ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Odi, lespeki anga sakafasi anga grani, un alamala san de a lontu. Èn mi e bari odi gi un ala den konfo fu unu san de a lontu, san un kon tide kon arki na programa Akomfo na wi sani. Tide wi o taki abra ingi, wan tra ingi, wan manu aksi mi, wan brada aksi mi fu taki abra a pisi tori dati, dati tide da wi o taki abra a pisi tori dati, mensen. Even, ya mensen, èn dati na a pisi san wi o tyari kon tide na ini a programa. Mi wani bari iniwan sma san ben abi friyari tide, san prodo èn dansi èn nyan dringi. Ná sabi efu nyan dringi, ma efu nyan dringi dansi, mi e bari un bun odi, fersteri unu, mi hopu un no dringi drungu, maar un ben abi wan bigi, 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 bigi dei tide. Den wan san ben abi siki, san siki, san a famiri san de at'oso, san abi na oso, leki wan neef fu mi, wan pikin neef fu mi san de na at'oso, mi e taigi un alamala un kon bai den es'esi fu kon sidon baka mindri den lobiwan fu unu. Den wan san tyari den lobiwan go a sabana, mi e kondoleri un alamala èn wens un alamala veel sterkte toe, mensen. Mensen, un alamala san de a lontu tide, san Facebook, kon mi naki wan odi dape, Orlando, Carlo, Gerald, Yvette, Steven, bra Steven, bari odi baya, Osella, Stella Joiner, Van Bosey, un alamala tapu Facebook èn un alamala tapu Radio Goeie. Mensen, wan story de tapu Radio Goeie, mi no sabi san na probleem, ma wan story baka, ma den sma tapu YouTube, mi e bari un alamala wan bigi odi, mensen. Radio Goeie abi wan pro story tide, mensen, efu un kan go tapu YouTube of Facebook, un arki a program dati, mensen. Tide mi o taki abra watra ingi. Omdat wan brada, leki fa mi taki, wan brada aksi mi tu taki abra a watra ingi. Èn a difrenti fu a watra ingi nanga a wan san e tan a busi of e tan a soro. Wi e poti den wan san e tan a soro. Ma no meki verschil. Bigi taki, a no trobi fa de a watra, fa de a busi, sonten den man e go a watra go wasi, sonten den wan san de a watra e kon a soro tu, mensen. Maar ingi na a watra ingi nanga busi ingi, mensen. Na den man kon poti en so, a no den man kon, mi taki en so, te mi e taki, mi e taki fu mi. Dan a watra, dan den ingi na yorka. Na leki fa kromanti na wan yorka, a so na ingi na yorka, mensen. Dati mi wani tyari kon a fesi tu. Na wan yorka. Den man aksi taki fa blakaman. Mensen, no denki na kwala. Fa blakaman e kisi ingi, ingi konfo, ingi yorka. Èn den ingi aksi srefi fa. Dan a blakaman, den blaka nego. Fa den e kisi ingi konfo? Fa a kan, mensen? Omdat san pasa a fesi toch, mensen. Den slafu, den sama fu unu san kon, mi no bari kari den slafu. Den sama fu unu san ben mopo Afrika, san ben wroko a den plantage. Lon go a busi. Toch? Dan den ingi disi, ini a busi leti den blakaman disi, den nengre kon, den Afrika kon, mi no taki den blakaman disi. Den nengre kon, den sma. Fa den libi na ini a busi. Dan sonten, sonten dan yu abi den konfo srefi, den ingi konfo na ini a busi. San dyodyo den sama disi. Toch? Dan di den dyodyo, ala kopa, di den dyodyo, di den teki den sama disi, dan den konfo disi e baa tapu den sama disi. A dati pasa. Den sama disi libi moksi mindri den ingi sama. Toch, mensen. A sani disi, den ingi, i sabi, mensen, sorry, si no go tumsi dipi, te i go tumsi so yu o fromu, yu o kon law. Dan i no tu go tumsi furu dipi ini den sani disi, ma Mi o kon tapu a ingi, a watra ingi. Te un sabi te un go a prei, toch, dan meeste geval, efu ingi no bari, a prei no switi. A prei no switi. Efu yu go a wan prei, toch mensen, dan no wan ingi no kon bari. Dan wan sani no de bun ini a prei. Wan sani no de bun tapu a presi, wan sani no de bun anga a sma san sreka a presi tyari kon. Yu sabi toch, want ingi na prisiri konfo san altijd, altijd, a no trobi fa, den man disi altijd e waka kon, e kon prisiri nanga den konfo, mensen. Èn dati e psa. Maar san un no sabi toch. Even mensen, mi o seti wan sani even op. Ya, maar son leisi a kan de so taki yu e denki na ingi, ma no ingi gwe na prei. Oké, den watra ingi toch mensen, na konfo san e libi na ini a liba, den posu de ini a liba. Den ingi disi, den no abi furu fanowdu. Den no abi furu fanowdu, èn efu wan e bari koko, toch mensen, yu o sabi, want den man disi de openlijk, den kon openlijk na yu tapu èn sori yu taki, luku, so na mi, so na mi, èn mi abi disi, disi fanowdu. You know? Son leisi moro furu a wan tangi den e aksi moro furu. Son leisi a no e aksi noti. Ma moro furu na wan tangi a e aksi, un tyari go gi en. Ya, moro furu na manu watra ingi, ya, umasma tu. Ma de meeste wan na den manu san e kon. Yu e si a sidon tapu a, son leisi yu kan si den a man disi tapu, a e sidon tapu a watra, of a de ini wan boto, of a de a soro, na sei a liba. You know, want a man, leki fa mi taki a fesi, a man disi e kon a soro tu. Den no e tan soso tapu a liba. Den kon a soro kon taki tori anga den tra mati fu den. You know, anga den busiman. Maar a watra ingi, mensen, na wan konfo san en taki ini a konfo bere toch, mensen. Ini, kon taki a man e bari tapu yu, èn yu abi wan tu tra konfo. Meeste geval, toch, a man disi altijd o kon a fesi fu kon leg uit. Te mi e taki leg uit, o kon altijd fu kon tyari boskopu kon gi. Altijd a man disi o kon, dan o bari kon kande fosi a eerste, fosi den tra konfo bari. Meeste geval den meki a kon, den gi a pasi fu meki a kon. Omdat san den du dati, a no taki taki a man disi na a basi, of a man disi na a fesi wan, nee. Omdat a man disi na wan konfo san de vrij, a no abi no wan dyugudyugu, a no abi no wan noti, meeste geval fanowdu te a e kon. A man disi e kon, a e bari kon gewoon so. A no noti. Dan den altijd den man disi e tyari a man disi kon, omdat san ede, a man disi lobi, a lobi taki. Èn a abi, kon mi taki a no abi, kon mi no taki dati a no abi bigi sabi. A abi en sabi na en fasi, bika ini konfo abi den sabi. No wan konfo no de san no abi sabi. Iniwan abi en sabi. Na so na a man disi abi en eigi sabi. Te a man disi o manifesteri ensrefi ini yu toch, dan meeste geval yu o si a man, son leisi yu o si a man e mopo mopo fu a liba kon a soro. Son leisi yu o si a man a tapu a liba, yu o si a man ini wan boto, yu o si a man o kon na yu o taki luku so, mi abi wan dringi fanowdu so. Dan yu o si a man o sidon tapu wan pangi ini a, a no wan pangi, leki wan kleine eiland de tapu a liba. Èn te yu e si a man disi so, a no taki taki a wan bigi, bigi sani yu abi fu du. Nee mensen, moro furu te yu e si a man disi, a man disi e aksi fu wan tangi, meki yu tyari wan tangi gi a man kon a liba. Dati na ala sani san ingi disi e aksi. Sonten, sonten a kan de a taki, oké, a wani sowan sani, sowan krosi, sowan krosi. Ma mensen, mi o taigi wan sani, te yu si a man, a no trobi fa yu si en, anga ala sortu sani. No go denki taki yu mus go bai den sani poti na yu ede, of poti en ini yu oso. Nee mensen. Efu yu abi a moni, yu kan go du en, ma yu prakseri, kande wan leisi ini yu heri libi of tu leisi ini yu heri libi yu poti a sani an. Yu weri a sani. Yu sabi toch? Dan meeste geval, A moro bun sani san yu abi fu na ingi disi, yu sabi toch, na a man pangi anga o taigi, mi sabi a man o taigi precies san a wani. O no kon taigi taki ai, bai disi, bai disi, bai lo san. No, no. A no leki te yu si en, te yu si en, na leki o kon sori srefi fa a de. Mi na sowan sma, mi na sowan sma. Ma a no de so taki yu mus go bai ala yu, want son leisi a man e weri ala yu sani tapu en ede, a man e weri en peiri, a man de anga en, fa den kari en, anga en speer, anga en sani san e sutu meti. A no taki dati yu mus abi den sani dati, mensen. Is niet mogelijk om den sani disi tu abi den sani disi. Efu yu wani bai en, a de na yu, ma yu no mus teki en wan leki wan verplichting taki mi mus go abi. Iniwan konfo son leisi. Èn son leisi te den man e sori yu son leisi sani, a no taki yu mus go bai den sani, a verplichting no de tapu a sani disi. Dan leki fa mi taki, dan yu e tyari a tangi gi a man go a liba. Maar te yu e tyari tangi gi konfo, iniwan konfo, yu musu meki zeker taki yu anga obia, a obiaman of a obia-uma mus go anga yu. A no obiaman, a obia-uma no mus seni yu go, yu wan go poti yu tangi. Èn efu den sabi pe yu e tyari a tangi go poti, pe yu e go. Efu na wan presi taki yu no man doro dape, dan yu musu, a obiaman musu kruderi nanga konfo taki luku, a presi pe yu wani go, mi no man doro dape, un no man doro dape. Winsi fa a obia, a konfo taki ya, maar dape mi o go, den kruderi nanga konfo taki luku, mi no man doro dape bika so, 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 so. Efu yu kan kon teki en na wan tra presi, want a konfo kan, alles is mogelijk. No wan sani no de, sani no de onmogelijk, mensen. Alles is mogelijk fu a konfo kon teki na tori fu en. Dan mensen, te yu kruderi nanga a konfo, te a obiaman kruderi anga konfo, dan yu mus sabi taki na a konfo o kon na a liba pe yu anga en kruderi, o kon teki na a tangi fu en. Mensen, a no pai na tangi, bika yu no man pai wan konfo. Den man e taki pai, den man san e taki pai, un mus kon verbeter a sani, un mus kon taki tangi. Want yu no man pai wan konfo. Oké, a dati mi e aksi unu, lespeki nanga grani, un no meki sma, un no taigi sma pai. Un drai un mofo, un drai unsrefi, a sani na wan pai, a sani na wan tangi. Oké. Te a yuru doro fu go teki poti a tangi, dan na obiaman, obia-uma mus waka go nanga yu. A no mus seni yu wan go poti na tangi. Bika yu no sabi san yu e go du. Want te yu doro dape, yu mus, na obiaman of obia-uma mus taki mofo fosi a poti go ini a liba of a no, yu no go ini a liba of pe den man e tyari yu go. A soro. A mensen, mi o taigi wan sani. A no te yu go pai wan sani na kownu liba, dan yu abi go ini a liba, tapu a liba go pai. Nee. Mi no go anga. Mensen, mi o taigi wan sani. Dyaso na mi, mi na obiaman, mi taigi unu tu. Fa a tori disi tu. Un sabi tu. Dati mi na obiaman. No wan konfo no kon taigi mi taki mi go a mindri liba go poti tangi, bika mi no o go. Mi sabi swen, ma mi no o go a tapu liba. Nee. Mi o kruderi nanga konfo, meki a kon a soro kon teki. Sanede mi go tapu a liba, ini a liba? Nee. Nee, yu mus kon a soro kon teki. Bika yu e kon a soro, dan sanede yu no wani kon a soro, yu wani mi go tapu a liba? Nee, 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 go so. Mensen, no meki sma tyari go a tapu liba go poti tangi. No, no. A kruderi, daarom a kruderi tussen na obiaman anga obia-uma, anga yu konfo, san wani abi tangi, winsi a wan kromanti, bika a kromanti de a liba tu. Dan yu musu man kruderi na a konfo taki mi kon a soro kon teki na a sani. Mi no go tapu a liba. Yu sabi toch, mensen. Furu sma e meki a sani, daarom yu yere wan lo sani e psa anga sma, den go a liba, dan yu yere disi e psa, disi e psa, disi e psa anga den. Omdati na a mofo, na a taki ne e taki. Yu sabi toch, konfo no de anga no wan bria sani. Konfo no de anga no wan taki disi mus abi fu psa, mensen, nee. Ala sani no abi fu psa. Na a taki san mus psa, èn na dati e psa. Efu yu man taki anga den konfo, dan no wan bria no de, mensen. Èn dati na a belangrijk sani. Dan yu leki obiaman mus taki anga ingi, anga watra ingi disi, taki luku. A so psa, so psa, pe yu wani en, efu mi no man kon dape, dan yu mus kon so a presi, bigin meki kon. Toch? Èn mensen, na watra ingi, no aksi no wan tra sani moro leki san a wani yu mus abi. Èn den man disi no tan nanga no wan bruya. Leki fa mi taki en kba, mensen. Omdati den man disi na wan gezellig konfo san de. Te yu si den man e kon, den man e kon taki, den man lobi meki bari pikinso, den man lobi bari, dati na den man. You know, ma so den de. Na a eigenschap fu a man, dati a fasi a man dati, a no de no wan tra fasi. Mensen, omdati, luku, na ingi disi toch, den ingi disi toch. Moro furu, sonten, efu wan sani de, yu o si den doro, dan den o kon taki, èn dan den o kon krusu leisi tu. San san kande no mag taki, of san san kande no mag taki direct, dan den o kon bari en kon taigi so, so, so. En daarom mensen, son leisi a fasi fa den man e sori srefi, yu o si den man leki dogla, grati wiri, ini yu boskopu, ini yu te den kon teki, te den o sori densrefi, dan yu o si altijd wan grati wiri sma. Son leisi sma e prakseri a wan kuli, son leisi sma no sabi san na en, ma meeste geval te yu si den man disi grati wiri man, dan yu o sabi. Son leisi den man e sori densrefi gewoon leki fa den de srefi. You know, ma meeste geval na yu e si en grati, wan grati wiri man, wan syatu, stampu stampu man, yu sabi toch, weri wan syatu bruku, son leisi si a no weri benga, noti a de kande den fosi wan fa den abi wan sani na fesi, wan sani na baka, a so yu e si a man. Èn dan son leisi tu a de so tu taki, yu si a man, a man snapu nanga en peiri, of yu si a man snapu nanga wan nefi na en anu, you know, wan taigi, a no a busi ingi wan abi nefi, a watra ingi abi nefi tu. You know, son sma e fergiti, te den go poti tangi, poti a ingi fu a watra ingi tu. A nefi fu a watra ingi, mensen. Maar leki fa mi taki, a watra ingi na wan rustig, rustig konfo, yu no o si taki a man o de, dan a man o bari yu ede zomaar na yu oso, yu de na oso of pe yu de, a o bari kon na yu koko, no. Meeste geval yu si a, te yu o si a man disi fu yu, dan na wan prei yu go fu wan sma san yu sabi, èn yu si a doro, a kon dansi, a kon prisiri, want a wan prei. Den man disi, even mensen, sorry. Den man disi na meeste prisiri sma. Den no tan nanga no wan dyugudyugu. Son leisi te yu si a kon a ini wan famiri prei, son leisi te yu si a kon, a kon tapu, a e dansi, den syensi wan, a te yu o si den o tapu en fesi, den e dansi. E tapu en fesi. Dati na den syen wan, den syen wan. Den wan san abi pikinso, furu pikinso sabi, mi no taki furu, ma den wan san abi sabi dati den kan du sani. Want meeste geval, leki fa mi taki, den watra ingi, den de fu den. No wan dyugudyugu neks, leki fa mi taki, no wan dyugudyugu neks, neks, den man no aksi meeste geval noti, na ini a tangi san yu mus tyari go gi den man, so. Kaba. Èn dan meeste geval, son leisi san e psa tu, son leisi toch. Durende jaren door, dan a man de nanga yu, dan a man kan meki yu firi, meki yu nyan wan pepre watra, you know, wan kasiri, dringi wan kasiri, yu sabi toch, want a firi dati o kon ini yu, èn yu musu go èn du san yu skin e firi. Daarom altijd a de vooral belangrijk taki yu mus sabi yusrefi. Te yu no sabi yusrefi, dan yu abi wan probleem, mensen. Èn dati na wan bigi sani. Mensen na Facebook, Caroline Freeman, Annie Plet, Lisa Prince, Maris, Marsha Baldwin, un alamala dape tapu Facebook, mi e bari un alamala dape odi odi, èn un tapu Radio Guya Konfo èn tapu YouTube, mensen. Ya, mensen, mi lobi a ingi, mi lobi a ingi, mi lobi ala konfo, maar bigi fu a watra ingi no de, a no taki tori no de fu taki fu en, maar bigi sani taki, you know, a man wani wan prei of san so, no, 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 den man si na altijd na watra ingi de ini wan koro, kon no taki wan pikin koro, wan koro pe yu abi tra konfo tu. Oké. Èn meeste sma abi wan watra ingi e bari den koko. You know, Efu yu abi wan prei, efu yu go wan prei, fa mi kon taki, efu yu gi wan prei toch mensen, dan leki fa mi taki a fesi, dan a ingi dati no kon a kondre kon bari, dan yu sabi taki yu abi wan probleem, a prei fu yu abi wan probleem. Sanede mi e taki dati, omdati a man disi no wan sani no man tapu en fu kon bari tapu yu ede. Èn te a man no man bari kon tapu yu ede, ini wan prei san yu e gi, of wan tante, wan neef, wan oom e gi, a man no bari kon, dan yu kan luku den sma, yu waka go na den sma taki wan sani san yu e du no e du bun, wan sani de verkeerd. Èn wan sani de 100% verkeerd ini a prei fu unu. Yu mag taki dati. Omdati yu sabi taki wan watra ingi na nummer wan. So, mensen, mi o taigi wan sani. Zodra yu prei ingi, a eerste ingi poku san yu prei, dan yu si den kaba. Dan den dyompo kaba. Dan den kon. Na eerste singi. Yu no, a man no, a pokuman no ba singi, no ba puru den wortu uit en mofo, a ingi bari kon baka. Èn efu dati no san yu wani prei, toch, mensen, dan a obiaman san dropu, a obia-uma, dan a mus opo, dan a mus go luku san e psa. Go luku san e psa. Want wan dangra de. Wan dangra de. A dibrenti fu na watra ingi nanga a busi ingi, toch mensen. A busi ingi, toch, kon go baka even tapu a watra ingi, toch. A watra ingi, toch mensen, a kan de wan konfo san e koti luku. Ma a watra ingi tu kan meki yu si sani. A so a de mensen, a watra ingi kan meki yu du sani, daarom meeste sma e denki dati a obiaman anga obia-uma. Want na watra ingi, toch mensen, abi a ai, a mofo, a yesi. Dan a kan meki yu yere sani, a kan meki yu si sani, èn a kan meki yu taki sani. Dati na wan fu den eigenschappen san a watra ingi disi abi. Want yu sabi soms leisi, soms sma, gewoon den snapu, dan den taki nanga wan trawan, dan den kan bigin taigi a trawan, luku so, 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 yu mus du so wan sani, so wan sani, so wan sani. Mi si so wan sani na yu, so wan sani na yu. Dan yu srefi e aksi yusrefi, oh, fa dati e psa, san e psa dape? Mensen, na watra ingi disi abi a koni fi en fu si. Dan a e gi a asiboi fi en a tori fu taki. Ma meeste geval no sabi dati na a watra ingi e du a tori dati. Yu abi sama san abi obia, na a watra ingi disi de na fesi e koti a luku. Ma gewoon son sma abi watra ingi na den tapu, ma den no e du a wroko dati, ma den kan taigi sma sani. Toch? Ma sonten, sonten, den sma disi san e du den sani disi e prakseri. Ei, na wan obia mi e kisi. Mi kan du disi, mi kan du dati. Nee mensen, yu no e kisi wan obia, yu no e kisi. No wan obia yu no e kisi. Na gewoon na watra ingi e waka doro son leisi èn e sori bepaalde wantu sani. A no altijd a e du en, a no nanga ala sma e du en, ma son sma a e du en. Daarom mensen, un mus sabi tu, un mus sabi bun a sani disi. No go prei obiaman, no go prei obia-uma. A no bikasi na konfo disi e meki yu si sani, e meki yu taki sani, dan yu no mus abi a idee taki mi kan wroko. Nee. Sonten, sonten a ingi disi kan sidon, dan a kan meki yu smoko en sigara fu en. Sonten, sonten a e smoko agio, ma a moro geval disi a ingi disi e smoko en ingi sigara, mensen. En o smoko en en fa. Ma dan, ma te a e smoko en toch, mensen, dan a kan meki yu si furu furu sani. A kan sori furu furu sani. Taki yu o prakseri taki, o, mi a obia-uma, obiaman. Nee mensen. A abi ten, a abi yuru te a e du den sani dati. Sonten, sonten a abi ten san a kan sori dresi tu. Fu yusrefi, a no fu libisama meki gi libisama. Sonten sensi fu ensrefi, a kan sori. A kan sori yu wan sani taki, o teki disi, disi o yepi yu anga so wan sani, so wan sani na yu. Ma a no taki dati yu mus go du gi tra sama. A o sori san fu yusrefi. Leki fa mi taki, sonten yu kan miti wan sama na strati, yu kan taigi en wan sani, da ingi kan koko, da ingi taigi yu so. Ma yu de gewoon. Yusrefi no sabi san yu e du. Da te yu kaba yu taki, ei, wakti, san mi taigi a sma, yongu? Na mi taki a sani dati. Ma na ingi. Èn furu furu na ingi, den ingi disi e du den sani disi, omdati den abi a sabi dati. Den abi en. Daarom mensen, te yu si a watra ingi e kon meki en bari, so yu meki bari, meki oro, no meki spotu. Ma a no altijd a ten dati e kon, te a e du den sani dati. A no ala den ingi e du den sani dati. Yu abi bepaalde wan san abi a sabi dati. En dan, yu leki asiboi fu en, no sabi son leisi san e pasa, èn no abi na denki, ma son sma den denki taki, ei, wakti, efu mi kan du dati, dan mi kan tron disi. Nee. Te den sani disi e psa nanga yu, dan yu mus sabi wan sani taki, wakti. Efu mi kan taigi Jaap, Jane, abra disi, dan mi kan aksi na ingi tu, san e pasa nanga mi, efu wan sani e pasa nanga mi, efu wan sani e pasa nanga mi pikin of wan famiri fu mi, dan den kan yepi. Mensen, dat is mogelijk. Yu mus man aksi en, yu mus man taki aksi en. Efu a firi fu kon piki yu, o piki yu. Ma efu a no kon piki yu, yu no teki mandi. Omdat san ede, a no altijd a abi a sabi dati san e waka miti en. Sonten, sonten yu aksi en wan sani, dan yu gi en ten meki a waka doro miti baka, dan a o taigi na a tori dati. Ma a no taki yu mus go dwengi na konfo fu du a tori dati. Yu no mus du a sani, yu no mus du a sani dati, mensen. Yu no mus dwengi konfo a ingi disi fu du sani, anders a o teki mandi, dan a o go a ston, go a liba baka, dan a o libi yu kawan. Mensen, un mus ferstan a sani disi. Èn un mus ferstan disi taki, ala sani san a ingi disi e sori, no proberi fu poti a koko. Dati meki taki, no go skrifi poti. Omdati na a ten san a sori a tori dati, na a ten a sani dati e wroko. Baka dati a no e wroko. Na leki fa a kon a taigi so, yu no mus go prakseri yu a obiaman, dan yu go sidon fesi sma, dan yu o denki taki a ingi o kon fu kon koti a luku gi yu, a no o kon. Mensen, a no o kon. Pardon, bikasi dati a no e wroko. A no a wroko fu en. A no abi a makti dati fu luku gi ala sma. Want ibriwan libisma de tra fasi. Ibriwan libisma, den konfo fu en, den konfo fu den de tra fasi. Èn iniwan ten na wan ten fu a ingi fu si. Daarom mensen, un mus sabi, un mus de voorzichtig san un e du. Omdati te un e go lawlaw, un e prakseri taki un man, dan un o kisi syen. Dan un o kisi syen, èn son sma fu no kisi syen, dan den o bigin taki law anga den mofo. Èn dati na wan bigi, bigi sani san libisma no mag du. Yu no mag gi konfo pori nen, omdati konfo no taigi sani, konfo no, a ingi no taigi so, taki mi na so, mi na so, mi kan du so, mi kan du so. No, a ingi no waka noiti kon na yu, a watra ingi noiti o waka kon na yu fu kon taigi taki mi e koti luku. Noiti o kon na yu. A gewoon yu de, dan o kon, dan o du so, du so. Na a moment. Baka dati, leki fa mi taki a fesi. Baka dati na so. Libi en so. Yu mus gi en a ten san a wani kon, yu mus gi en a pasi, A ingi na vrij. Ingi, mensen, efu yu si fa ingi e libi toch. Den no de nanga dyugudyugu, den wan de libi vrij, den wan de vrij. Yu no man commandeer a man disi. Na te a man firi a man opo go kisi en fisi. A man kon, a man kuku en of san a du, a nyan en. Te a go don sribi, dan te a opo dan a wani waka kon, a e luku a fesi, a e luku a bakasei. A so un mu libi na ingi, a watra ingi fu unu. Te a firi a waka doro, fu kon taigi yu wan sani, te a firi a no e kon. Ma yu no mu go kari en. Want a no kon, a no trobi san yu go du, yu kan go prei omen winti poku, winti konfo prei gi a man, go prei ingi prei gi a man. A man no o kon. A no o kon. Na te a taigi taki so mi wani, so mi wani, dan yu mu du en. Ma te a no taigi, no mu du en. Want a so man gek yu o du. Èn un mu luku wan sani tu, son leisi, te un e go a prei, taki yu abi tyiman san e kon prei ingi, watra ingi, ma den ala bonsi na soso watra ingi, na wan soso tyiman, èn mi son sma e taki den e prei ingi prei, ma na tyiman prei den e prei, den gi den ingi, den gi den ingi pori nen, mensen. Den gi ingi, den bakru, kon taki den libisama, e taigi sma taki, ai, mi o gi wan ingi prei, weri disi nanga den ala so sani. Ma no ingi prei den prei, na bakru prei den prei. Ma den no wani meki sama sabi taki a bakru prei. Ma so te yu e gi bakru prei, gi taigi sma fu na bakru prei prei. Un no mus syen fu den sani dati. Bika den sani dati ala sani sa de na grontapu. Yu sabi toch. A so a tori de, mensen. A so a tori de. Mensen, mi o taigi un wan sani. Yu si den ingi. Yu si a watra ingi. Te yu luku en na fa un luku yu tu. Un no kon denki taki un tyari moni kon gi unu, no. Na ingi opo pasi gi taki ala sani waka bun nanga yu. Ma mensen, yu lobi mi kon lafu, lafu, yu lobi lafu, dati na mi. Mensen, mi o taigi un wan sani. Son sma te den e prakseri abra moni. Ya, suma no wani moni, mi wani moni tu. Mi wani moni tu. Maar te wan a konfo. Na a moni fu san yu wani, na a moni na den konfo, konfo na yu gudu. Ma noiti yu mus prakseri konfo, yu mus aksi en taki den kan tyari koloku gi yu taki yu kan wini wan loto. Dati mi e du. Mi no lei gi unu, mi a krin ati, mi aksi den taki un meki mi feni wan loto. Ma efu yu wini a loto, yu o wini a loto. Ma no mus si den taki den tyari moni, efu yu wani moni, den aksi a bakru, meki a bakru go, den go teki wan bakru, meki a bakru go furu moni tyari kon gi yu. Dati na enigste manier, toch? Ma konfo, yu no musu denki taki konfo o tyari moni kon gi yu. Nee. Na leki na a bakru, a bakru no tyari moni kon la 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 kini anu a kan. Maar yu mus go du wan sani fosi a moni waka kon tan yu tapu. A so un sabi, dan a watra ingi no tyari moni kon gi yu poti ini en anu. Na ingi na a koloku fu en, na a gudu fu yu. Dan ala konfo san yu abi e bari yu tapu of san de nanga yu, na yu gudu. Ma a fasi fa den man e tyari na a gudu kon gi yu, na a moni kon gi yu. Na koloku, den gi gosontu, den gi krakti. Maar un no mus denki taki den o tyari a moni la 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 poti ini wan anu. Sonten sonten a kan, mi e taki en tu. Ma dape na bijdrage fu na tyiman. Un mus denki wan sani, na konfo kan tyari a koloku kon a wan fasi tu. Ma un no mus abi a denki èn libi nanga a sani dati, dan na dati wan konfo de fu du. Nee, mensen. Èn dati na wan bigi problema san libisma e prakseri na konfo, na dati wan den wani fu a konfo. Ma a mus de so tu taki, yu leki libisama, toch, no mus si en a fasi dati. Want a konfo, na tata seni den kon gi unu, na fu poti un tapu a pasi, na meki den begeleid yu ini na libi ten san yu de tapu a grontapu disi. Na fu gi yu ala sani san yu musu kisi. Ma no mus de so taki yu wani soso moni fu den. Te yu wani dati, dan leki fa mi taki a fesi, dan yu go du san yu abi fu du. Ma a de a yu, ne yu e taki dati no mus du en. A de a yu te yu wani. Daarom a watra ingi, toch, o gi koloku na yu fasi. Na yu fasi, a abi fasi, mi no taki fasi fa yu. A abi, luku, mi o taigi yu wan sani, fasi fa a ingi disi. So ingi de, den watra ingi, toch. Den watra ingi disi lobi gowtu. Want a Ingi lobi gowtu, yara. A man lobi gowtu. Sonten, sonten a kan meki yu abi a koloku disi taki yu e feni sani na strati. Dati na wan fu den koloku san a meki yu. Ma no altijd, ma yu no mus libi nanga a sani dati, mi no o poti a sani dati gi unu ede. Taki ai, efu mi a watra Ingi o meki mi feni sani na strati. Nee, mensen. Nee, mensen. Yu no mus libi nanga den sani dati, yu no mus poti a sani na yu ede. Ma na wan fu den sani san a watra Ingi disi kan meki yu abi. Efu a wani, na te a wani, na te a skin firi, dan o meki yu abi den sani disi. Èn a fasi fa yu e libi tu, a no taki yu o libi na a fasi san a no lobi, want a man disi na finifini, a e luku san finifini. Yu si sonten, sonten den no e taki furu, ma sonten, sonten te den opo mofo den taki, dan den taki ala sani san den wani taki. Dan a man disi tu kan meki den sani pasa nanga yu. Maar un mus sabi, pardon, un mus sabi, konfo, toch mensen, a no fu den sani dati, a no fu mi o kon gudu, mi o abi moni, mi o win lotto, mi o win so. Nee. Un alamala wani win lotto. Ala sma, efu ala sma win lotto, dan no wan sma no o wroko moro tapu a grontapu disi. Ma a no so. A no so, un no teki den sani disi poti na un ede fu den konfo. Leki fa den sma e taki, son sma e taigi tra sma taki, ya, efu yu abi wan Aisa, yu o kon gudu. Ma yu taki taigi manengre tu, efu yu abi wan Aisa, yu abi wan homo fu yu. Mensen, libisma toch, a e taigi, a e taki nonsens anga den mofo, mi e taki en nonsens, mi e taki en fa a de. Omdati na puur rommel. Èn den sma, son sma e bribi ini den rommel san den man disi e tyari kon na fesi, mensen. Èn a sani dati na wan probleem ini na konfo. Omdati, sanede mi e taki a wan probleem ini a konfo? Omdati son sma de falek lekti e bribi, ma no dati, omdati son sma e go fu feni suku yepi, toch, te den skin e bron den. Want a kan de na Ingi doro, dan Ingi sori den wan sani san den no man begrijp. A Ingi sori den wan, a e nyan wan kasaba brede. A Ingi sori den a e nyan wan fisi. Dan den no sabi san dati e betekent. Of a Ingi, a watra Ingi, dan a soro, a e sidon, a e krei, a e sari. Ma dan yu no sabi san den lon go na obiaman, dan obiaman taki, ai, yu mus go du so, yu mus go du so, yu mus go du so, yu mus go du disi, dati. Mensen, wan watra Ingi, leki fa mi o taki en toch, leki fa mi o taki en toch. Te yu si a man de na soro, a man sidon, a man gi wan opdracht, a man de na soro, of a de tapu a liba. A enigste sani san yu abi fu go du, a fu waka miti en, go tyari wan tangi gi en. A dati. A dati. Ma a no taki dati yu mus go gi prei gi a Ingi, omdati yu si en, èn dati a sori so wan sani, dan yu mus go taki yu o go dyompo, go gi wan Ingi prei. Nee, mensen. Na obiaman, na obiaman musu sabi fa a e go over den sani disi. Omdati a de so taki Ingi na gemakkelijk sortu konfo. Tenzij na a busi Ingi. Mi o go even tapu a busi Ingi even dadelijk. Maar a watra Ingi na wan Ingi san de barbari, a no altijd. Maar a wan Ingi san un mus sabi taki a de nanga, mi no taki 100%, 90%, ala sma wan e bari tapu den koko. In meeste geval te yu bari koko, te a de nanga yu, a de rustig fu en. No wan dyugudyugu. Toch, a dati na a tori fu a watra Ingi. Dan mi o go even nanga a busi Ingi, a verschil fu a watra Ingi nanga a busi Ingi. A busi Ingi toch, a busi Ingi toch, a kapten Ingi, A Watra Ingi a wan kapten tiri, ma a bun singi toch, mensen. A man dati kan de, sonten a man na wan obia. A abi sabi, furu sabi. Toch? Èn a man disi meeste, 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 te a man e bari kon, a man e bari kon leki wan, a e kon ogri fasi. Yu o si en dati a e luku ogri, ma a no ogri. A e bari kon ogri fasi. Omdati, sanede mi e taki dati, sanede mi e taki a differenti tu a Watra Ingi nanga a Busi Ingi toch, mensen. Wi e taki, Ingi srefi, den Ingi san e libi a Sranan, den e taki na Piai Ingi, na Piai. Dati na Busi Ingi, na Piai. Ma wi nengre kondee sama e taki Busi Ingi, ma den Ingi e taki a Piai. Toch? Un sabi a sani disi, ye. A differenti fu a Busi Ingi nanga a Watra Ingi. A Busi Ingi na wan obia, a kan de wan obia, a kan de sortu noti. Èn te a e kon, a e meki, a e bari moi tranga, èn a e kon leki fa a Watra Ingi kon lafu, kon meki ala sortu bai bai, hihi. No, a man disi e kon, dan a e dyompo tranga. I sabi toch? A abi furu sabi, a abi sabi. Mi no e poti a Ingi a sei, a gron, ma a abi furu sabi san a Watra Ingi no abi. A sabi furu fu a busi. Èn moro son leisi, sonten, sonten, te a de ini wan obia, dan a Busi Ingi disi abi moro krakti leki wan Ingi, wan Busi Ingi san e bari tapu wan sma san no de ini wan obia. Omdati na Busi Ingi a e wroko, a man du wan lo wroko san a Watra Ingi no man du. A man miti wan bakru, a kan feti nanga a bakru, a kan poti a bakru na en presi. A Watra Ingi no man du a tori dati. Na so tranga a Busi Ingi de. Toch mensen, na so tranga. Na Busi Ingi disi, te yu si en, toch mensen, o de moro furu nanga en nefi na en anu. Èn dan son leisi yu kan si en nanga wan bui, wan isri na en anu tu. A so a Busi Ingi disi de. Èn a man disi, toch, te a e bari, toch mensen, te a e bari, bijna leki te wan kromanti e bari. Bun tranga. Dati mi e bedoel. Bun tranga. E si en bigi tu kren kon. Toch mensen. Ma den man disi a ogriman. Den wi e taki ogriman. A den ogri Ingi. Den fetiwan. Na Busi Ingi. A fetiman. A leki fa yu abi den kromanti na fetiman. A so a Busi Ingi disi a fetiman. A Watra Ingi, a no fetiman. Watra Ingi na srafi, srafi. Srafi, srafi. Ma a Busi Ingi na fetiman. I sabi toch. Èn a Busi Ingi, en abi furu sabi fu a busi. Te mi taki dati, abi furu sabi, abi sabi fu wiri. Te mi taki wiri, a e piki wiri, toch? Èn a meki dresi. Dati a wan Busi Ingi. Toch? Na a man disi, toch? A dringi san a man disi e dringi, toch? E dringi biri, ginger. Ma a man disi, a lobi en cognac. I sabi toch? A lobi en hanapi. Na a man disi. Ma ne, ma yere no, un no teki a sani leki fa mi taki fu a sani de toch. Un no teki taki un go dringi hanapi of un dringi cognac, no. A man disi no e dringi sopi so lawlaw. Te a man firi, te a man firi, moro furu a no e firi. Te a wani, dan a teki wan shot, dan a kaba. Èn a man disi no e bari kon leki fa a busi, a watra ingi e kon, pup, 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 pup. Zodra yu prei en, a man doro. No. Yu kan snapu dape, dan ya wan busi e bari na yu tapu, a no o kon dansi. A mu sabi san e psa fosi a kon dansi. A mu sabi den sama. Efu a no sabi den sama san e de a prei, yu no o si en, a no o kon. A no o kon dansi. Ma watra ingi, efu yu nodig en, a no trobi efu yu a famiri, na famiri, yu tan a doro, a e kon dansi. A no a san wan kon dansi, kon prisi, a kon smoko sigara, dan a gwe. Ma busi ingi no de nanga den sani dati. A man dati, na moro furu na bakasei a de, e hori ensrefi. A no wan watra ingi, a man na wan busi ingi. Busi ingi, busi obia. Te den man e taki abra den busi konfo, dan a man dati a wan fu den. Te den man e taki a wan busi obia, a man dati na wan fu den. Yu ferstan? Èn yu si a busi ingi nanga watra ingi a defrenti. Te a watra ingi doro, yu o si a uman taki nenge gewoon. Ma te a busi ingi doro, dan a busi ingi na tongo o taki gi yu. Dan te a firi, dan a uman o taki a nenge gi yu. Te a wani, ma te a no wani, dan a o poti en suna, yu a kinti to ma ya, yu a na ma o tete, yu tiko na gandede. A sa o waka miti o taki. Yu ferstan? Omdati a man disi a no e plei, a no wan plei. Mensen, un mus sabi a difrenti fu a man disi nanga a watra. A watra ingi lafu e bari e taki en nengre fu en gewoon. Un ferstan? A man disi na prisiri man, a man disi na lobi lafu man. Watra, a busi ingi no abi a sani dati. A no abi a sani dati. Èn te yu si a man dati, a man dati no e lafu. Te yu si a man dati, a man de fu en, a e snapu, moro furu a e snapu, dan o luku fu wan. Dan o luku. Ma a watra ingi, ala sortu nonsens o gi gi. I mean, nonsens. Ala sortu. Te yu si a man, ala sortu sani o gi. Ala sortu sani. Te yu si a man o den ben taki a o ta tyari go sori ensrefi, toch. Dan ala sortu sani o sori, o sori so, o sori dati, o meki spotu nanga en. Ma a busi ingi, te a o sori ensrefi, a kon no snapu o luku so. Taki a no abi en owru na en anu, dan o luku so. Taki a e sori fu kasi a leki wan poisi. Dati si fa. Mensen! A mensen, pardon, even, mi no ben lafu. Ala ti dan tori san mi e si, mi e taki nownow de. A san mi e si, mi e poti a u doro gi unu. Te so te si a si a man leki wan poisi fowru. A so sori saka sori ensrefi so tu. Un ferstan? Omdati a man. Un ferstan? Mensen, a busi ingi konfo abi furu sani san sonten sonten yu o prakseri, yu o aksi yusrefi, ma den so furu. Ma mensen, mi o taigi un wan sani. Un mus sabi, a no ala sani yu musu abi fu ala konfo. Yu mus sabi wan, efu feifi konfo of fo konfo e bari koko, yu mus go onderzoek fu ala den fo san na den, bika yu mus sabi fu den. Yu no mus go abi suku fu feifi, siksi, seibi san no e bari koko. Efu a wan ingi, wan kromanti, wan apuku, wan kantasi e bari koko, dan yu mus go suku den, yu mus go sabi fu den. Yu mus fu sabi fu den. Ma no go suku abra wan dyebri, wan dyebri, ofu wan mafo gado, ofu wan dyumakama. Yu no abi sabi noti fu den man dati. No meki sma taigi yu taki yu mus sabi so, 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 kon taigi yu mus go disi, disi. Nee. Yu no mus sabi den man dati. Yu no mus sabi fu den srefsrefi. Yu mus hori yu bezig nanga den wan san de nanga yu. A dati wan. San de yu no abi sabi. Efu yu miti den a wan prei, oké, na so a kaba. No go, omdati san ede mi e taki a sani disi, mensen, omdati yu o go bruya yu ede. Yu o go bruya yusrefi, want yu o yere so, yu o yere so, yu o yere so. Mensen, yu no mus sabi den sani dati. Yu mus sabi wan dati. Mi abi wan apuku, mi abi wan kantasi, mi abi wan luwangu, mi abi wan leba, ma mi mus sabi fu den disi wan. Mi no mus sabi trawan moro. Mi no mus sabi trawan moro. Bika den no e bari koko sani, mi wani sabi fu den. Fu san? Fu san? Efu den e bari koko, dan mi wani sabi fu den. Ma efu den no e bari koko, mi no wani sabi fu den tu. Un no mus go meki un druk. Un no mus go bruya un sabi. Un no mus go bruya un ede. Go bruya yu ede anga den wan san yu abi. Go taki tangi, go taki a Nana Tata grantangi, dati a gi den fu disi. Of a gi a feifi, of a gi a siksi. Den trawan yu no abi fu abi sabi srefsrefi. Ma sorgu den wan san yu abi, yu sabi den bun, èn yu anga den tron wan. Te mi e taki tron wan, dati betekent yu sabi en bere, en kumba te ala sani sabi fu a konfo disi. A konfo sabi ala fasi fu yu, fa a mus tyari, fa a mus seti yu. A sabi fa a waka miti yu. Èn yu sabi fa yu waka miti yu. A dati wan yu mus sabi, na tron wan. Sanede mi e taki dati, omdat na a busi ingi disi, toch, a abi furu fasi fa a de na ini a busi, te yu kon sori, te yu waka miti yu tu. Dan mi e taki, yu mu sabi efu wan busi ingi e bari yu tapu, dan yu mu sabi a fasi fu en. A fasi fa a de. Na ini den kina a watra ingi tu yu sabi. A watra ingi no sabi tumsi furu, omdat a watra ingi o sori ala sani. Ma busi ingi no o sori ala sani, o sori wantu sani, ma yu musu kon leri sabi en, èn yu musu taigi en taki meki a leri a tongo fu en. Iniwan konfo san de na yu, san e bari yu koko, san o kon e taki anga yu, altijd yu musu aksi yu a konfo, yu e begi en taki, leri mi yu tongo. Bika te yu e taki mi no man ferstan yu. Da yu mu begi nanga sakafasi fu leri mi na tongo dati mi nanga yu kan kruderi na fasi. Of dati yu e aksi en meki a taki a nenge tongo. Ma efu a no e wani taki, efu a no e taki, dan te yu e meki a leri. Èn den o leri yu a tongo, mensen. Den o leri yu a tongo. Want efu a no leri a tongo, fa yu nanga en man kruderi, fa yu nanga en kan tron wan. Ma leki a busi ingi, yu nanga a fuku tron wan. Dan watra ingi e taki en tongo tu. Ma moro furu a e taki a kriyoro tongo. Daarom, mensen, a de echt bun taki yu no go suku sani san yu no abi. Sonten sonten a de taki yu e yere wan lo sani abra yu, Ma fu sabi yusrefi, dan mensen, na te konfo waka miti yu. Ma no waka miti konfo, meki a konfo waka miti yu. Te mi e taki no waka miti a konfo, mi e bedoel no go suku san yu no abi. Ma sonten mi o taki disi tu, taki a no a libisma abi, a no a sma abi a fowtu disi, ma na den man san e taigi sma sani san no de na fa. Na den sama disi e bribi san den yere. Ma yu kan sabi san e bari yu tapu ede, sondro taki wan obiaman taigi. Daarom a sani ya, a krabasi na wan bigi sani, mensen. Toch? A krabasi na wan bigi tori. Sanede mi e taki dati? Omdat na a krabasi kan teki en poti watra ini. No poti noti ne en. Sama e taki poti. No poti noti, mi e taki en, no poti noti ne en, no poti noti. Mi e seki a krabasi, yu wasi en nanga drank krin moi. Dan yu teki en, dan yu poti ini anu, dan yu hori en. Na en anu. Te yu hori na en anu, dan yu piki aksi, te yu piki, te yu taki luku. Yu e begi na mama, ben begi a tata, begi ini wan konfo san de a lontu fu yu mama fu yu papa sei. Taki luku, un alamala san de a lontu, mi e begi un, mi o aksi wan sani. Fu mi, unu san de a koko. Toch? Aksi den. Te yu taki efu a de so san mi aksi un, trowe watra, efu a no de so mi tan tiri, a krabasi mi tan tiri. Dan yu e aksi den sortu konfo yu abi. Yu e kari san yu sabi, Kromanti, Apuku, na tapu. A so yu e sabi. So yu kan sabi. Sondro dati yu waka go a obiaman. Daarom mi o taigi wan sani. Konfo, toch, na wi sani. Na san de tapu a grontapu disi bifo libisama. Toch mensen? Bifo libisama, omdati konfo kan libi sondro libisama. Ma libisama no kan libi sondro konfo. Daarom wi libisama musu sabi taki Wan fu lespeki den man disi, den konfo, èn wan fu libi nanga den. No wan libisma taki den no e bribi ini den sani disi. Suma taki den no man bribi ini den sani, dati betekent den no e bribi ini densrefi. Dati betekent san den abi, den no e bribi. Ma mi o taigi wan sani, no meki den sma hori wan spotu yara. Taki den no e bribi ini en. No wan libisma tapu a grontapu no kan taigi taki den no e bribi ini den sani disi. Yu kan waka miti wan sma, den taki, ei, yu sabi abra, yu sabi, yu yere fu fodu? Den taki, o ya, ya, ya. Efu yu no e bribi ini fodu, dan yu no sabi sani over fodu. Ma yu kan aksi, waka miti den, aksi den, den o piki direct. Den o piki. Ja, ik heb het gehoord, is zo, is zo, is zo, is zo. Ai, mi yere na so, so, so. Dan yu e luku den, dan yu e taki. Daarom mi e taigi mensen. No onderschat wan libisama. No teki libisama a drai. No denki taki wan libisama no sabi san yu sabi. No denki dati yu koni moro wan trawan. Nee. Daarom den man taki, daarom mi e taki. Obia de moro obia. Konfo de moro konfo. Bakru de moro bakru. Yorka de moro yorka. Omdat san a yorka dati kan du, a tra yorka kan du moro bun. Un ferstan? San a obia dati e du, wan tra obia kan du moro. Wan san e psa. Na krakti san Nana e gi iniwan obia èn iniwan konfo difrenti. A no wan. No, a no wan. A difrenti, mensen. Yu kan abi wan busingi. Dan a busingi fu yu nanga busingi fu wan tra sma de tra fasi. Na busingi dati e weri redi nanga weti krosi. Ma busingi fu yu e weri wan blaw bruku. Dan yu e luku, dan yu e taki fa. Sanede man nanga man no e weri a srefi bruku, bika un alamala busingi. Nee. Na a fasi fa a busingi dati e waka. A pasi san a busingi dati e waka. A pasi san a trawan e waka. Un tu no e waka a srefi pasi. A pasi san a bakru dati e waka. A tra bakru e waka wan heri tra sortu pasi. A bakru kan de e frei a loktu. Ma a bakru disi e waka a gron. A fa dan? Yu o aksi fa. Na a fasi fa Nana Tata poti den sani so. Nana Tata no e gi iniwan libisama, iniwan konfo a srefi makti. No, a no e gi. Bika efu alamala ben de, un alamala ben de wan, tide tapu a grontapu, dan un mus denki fa a grontapu ben de. Denki fa mi taki, efu un alamala ben de miljonair, ben win, den konfo ben gi un meki un win moni, lotto. Dan ala libisma ben de miljonair, dan fa ala sani bo de? No wan sma no wani wroko toch. A no so? Na leki fa Nana Tata gi son sma obia. Toch? A so a de taki den obia de difrenti. A Nana Tata e taki yu obia, yu krakti na so, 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 na kon taki 5. A tra obia dati na 7 hoog. A trawan na 10 hoog. A trawan na 11, a trawan na 20, a trawan na mi rechterhand. Un ferstan? Te yu doro na rechterhand fu Nana Tata, dan a makti san yu abi, a obia fu yu abi, bigi. A bigi taki yusrefi no sabi. Èn a makti san wan abi san de 7 of 8 of 10, de tra fasi. Mensen, mi o taigi un wan sani. A busingi kan de wan obia. Mensen, Florifiant, goedenavond. Wan ala sma na Facebook. Steven Skakel, fa brada. Ashe, ashe, brada Steven. Ya man, tori switi. Dan yere dan, mensen toch. A busingi, toch? A man, son fu den na obia. Son fu den, a makti bigi zodanig taki wan tra konfo, leki wan kromanti, toch? Kon un taki wan kromanti. A makti san a busingi abi, a kromanti no abi. Dan yu aksi den fa. Na san Nana Tata gi na busingi. Èn na san Nana Tata gi a kromanti. Èn sanede dati tu, efu san, mensen, na libisama san a konfo, a obia e bari na en tapu. Na libisama, na fasi fa a e tyari ensrefi. Nana Tata e taki mi o gi a krakti dati, mi o gi a makti dati. Omdat sanede, efu a libisama dati no e tyari ensrefi na fa, dan yu makti no e go na loktu. Yu makti e tan wan. Mensen, mi o taigi wan sani. Wan obia te a waka kon. Toch, te mi taki waka, te a de a bangi, a e waka kon, a de a bangi. Un mus sabi taki a moro yari e psa, a moro a makti fu en kon bigi, of moro a makti fu en kon e go na gron. Un ferstan a tori dati? Un o yere san mi e taki o. Un ati ya bun san mi e taki. Wan obiaman, wan obia-uma. Yari e go, a kan kon tranga, a kan kon swaki tu. Bika dati e go na libisama san obia e bari. A fasi fa a e tyari ensrefi. Efu a obiaman of a obia-uma e tyari ensrefi na fa, dan nana tata e tyari a makti fu en kon na loktu. Efu a umasma no e tyari en, of a man no e tyari ensrefi na fa, dan a makti e fadon. A krakti san a nana e bo gi en go doro, no e go doro. A moro e kon bigi, a moro e kon saka. Mensen, dati mi wani gi unu tide fu a busi ingi nanga a watra ingi, omdat sanede a pisi san mi taki net, un mu ferstan, sonten, sonten obiaman nanga obia-uma, den makti e go na loktu, ma sonten a makti e go na gron. Un mus sabi dati. Èn un kan sabi te den makti e go na gron. Want a fasi fa den e wroko, un e sabi. Mensen, mi wani bari wan bigi odi wi alamala san ben de a lontu san kon arki tide a program A Konfo na wi sani. Un ben taki abra den ingi, den watra nanga den busi ingi. Mensen, wi alamala tapu Facebook. Floris Steven, Raoul, wi alamala dape tapu Facebook. Mi e bari un alamala odi, odi tide, èn breiti dati un kon arki tide a program A Konfo na wi sani. Èn un luku mi si wan sani even. Èn ya, mensen, a leki fa brada Steven taki dati, na nana e beslis. A leki fa mi taki so, na nana e beslis san e psa. Efu yu makti e bigi, efu yu makti e pikin, mensen. A so a sani de, mensen. Dan mi e bari un alamala. Dan mi e si S Grootfran, dati na Anuska Grootfran, tapu Facebook e arki a program A Konfo na wi sani. Arno Perotti, mensen, un alamala, Marcel Pengel, Saskia Marejo, Joe Twist, Caroline Freeman, un alamala, un alamala dape, Melan, un alamala dape, mi e bari un tapu wan bigi odi, èn den sma tapu YouTube, un alamala dape, mi e bari un wan bigi odi tide. Nesta, un alamala dape, kon mi go even, mensen. Èn mi wani bari un alamala wan switi switi odi, mensen. Team Spider-Man, mensen, Nesta, un alamala dape. Odi, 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 dui. Prisiri nanga lobi nanga grani nanga sakafasi, mi e bari un alamala odi tide. Tapu a dei disi, tapu a Radio Goeie Konfo, nanga YouTube nanga Facebook, mi e taki un grantangi kon arki. Efu un abi wan sani leki fa brada seni a tori disi fu mi taki tide abra ingi, dan mi taki a tori abra ingi tide, mensen. A so un kan seni un request, efu un wani meki mi taki abra wan konfo, dan mi aksi na obia fu mi. Mi de meki bigi wan obia, obia de. Mi na wan fu den, ya furu, mi no sabi omeni den de. Ma un alamala a konfo, mi breiti taki un a konfo. Leki fa mi e taki, mensen, nanga switi mi ati, mi e taki abra den konfo, a so mi taki abra un konfo, mensen. A so mi taki, un openbaar den, mensen. A dati. Un mus breiti, un mus lafu. Sonten te, sonten te, a de taki sari de, maar te un e denki den konfo fu unu, dan un breiti. Na den na den gudu fu unu. Dan mensen, mi e bari un wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, èn mi e taki un alamala grantangi di un teki a ten fu kon arki tide a program A Konfo na wi sani, mensen. Lobi, switi, un alamala, mensen, èn mi e si un baka tra wiki, èn un tan tyun arki a program, a radiostation, A Konfo na wi sani. Radio Goeie Konfo, mensen, dat is eenmaal 24 uur te beluisteren. Tapu www.akonfo-radiostream.com. Mensen, a de tapu a website, ben un check en. Mi e bari un alamala wan bigi odi. Odi, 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 odi.